Ole, ole, ¿sabes qué? Boris y Vinti en la tele. Hola, hola, en la ciudad. Abre tus ojos y oídos, sí. Sé feliz. Vinti bajo la lluvia. Vinti está afuera. Está de pie en la acera. Está lloviendo. ¡Cuidado! ¡Te vas a mojar! No, no lo haré. Tengo mi impermeable puesto. Mira, tiene una capucha. ¿Y qué pasa con Poppy? No, Poppy no se mojará. Poppy está en mi bolsillo. Ella no se mojará. Mira, Poppy, dice Vinti. Las gotas de lluvia en las hojas del árbol. Y escucha. ¿Puedes oírlo? Plop, plop, plop. Las gotas de lluvia en el charco. Poppy mira desde el bolsillo. ¿Saltamos en el charco?, pregunta ella. No, no, dice Vinti. ¿Qué dirá mami? Se mojarán mis zapatos. Un coche pasa por delante. Las gotas de lluvia salen volando por los aires. ¿Nos acercamos a los coches? Vinti se acerca. ¡Cuidado, Vinti! La carretera es peligrosa. Otro coche pasa de largo. Las gotas de lluvia vuelan por los aires. Pobre Vinti. Después de todo, ahora está mojada. ¿Y ahora qué, Vinti? Vinti da un paso atrás. Mira, Poppy. Mi zapato está mojado. Y mira aquí. Mi otro zapato también está mojado. Poppy se ríe. ¡Yupi! ¿Vamos a saltar en el charco? Tus zapatos ya están mojados de todas formas. ¡Yupi!, grita Vinti. Y salta en el charco. Las gotas de lluvia vuelan alto en el cielo. ¡Cuidado! ¡Ups! Poppy está en el charco. ¿Estás mojada, Poppy? Sí, estoy mojada. ¿Qué dirá mami? ¿Tú qué crees?